bisa dapat kerja, pikiran pusing, jadi nggak karuan, lebih baik ku begini. Daripada ku nyolong ayam tetangga, kena hukuman selama 5 bulan, masuk penjara, jadi nggak karuan, lebih baik ku mengamen. Kadang-kala manusia lebih kejam dari seekor macan yang buas, main sikat tas orang, main embat, dompet orang tuanya yang jadi sasaran. Ada lagi anak sekolahan yang edan uang SPP dipakai bokinan, pakainya enakan, balikinnya emak bapaknya yang jadi sasaran. Bukan lautan nanya kolom susu, sore-sore minum kopi rokok samsu, enak tuh tiada sopan tiada santun ku temui, mirip preman yang ada di Ragunan. Bukan lautan tapi kolom PP. Perhatian kepada para penumpang bis dengan nomor keberangkatan BA0751 VR tujuan Padang Jakarta, bis akan segera berangkat. Harap bersiap. Perhatian kepada para penumpang bis dengan nomor keberangkatan BA0751 VR tujuan Padang Jakarta, bis akan segera berangkat. Harap bersiap. Jangan.